Thaum lub sij hawm Pov Dub tau tuaj coj Maiv mus ua Pov Dub tus poj niam lawm, ces yog li ntawd npawg Tub Npis uas yog Nuj Tsim tus npawg ntawd, nws kuj paub hais tias Maiv tau mus yuav Pov Dub raws li lub siab xav lawm. Yog li ntawd npawg Tub Npis lawv kuj mob mob siab tas zog li thiab, nws thiaj li hu nws lub xoo mus nrog rau Nuj Tsim tham. Ntu no tuaj lawm koj nyob qhov twg? Kuv pw tsis tsaug zog, tseem nco, tseem nco txog wb txoj kev sib hlub. Hello, leej twg os? Npawg Nuj Tsim, puas hnov na? Os, npawg Tub Npis koj los? Tsis xav hnov li os, es muaj dab tsi na? Npawg Nuj Tsim, txawm hais tias puas muaj dab tsi, muaj dab tsi lawm es thiaj li hu xoo tuaj qhia koj lawm mas. Muaj xov phem yuav tuaj rau koj ho xov zoo rau lawv lawm na. Ces kom tsib caug poj ntseg mloog zoo zoo, kuv yuav qhia rau koj. Ho yuav npawg Tub Npis, xov phem xov zoo dab tsi los muaj dab tsi ces yeej meem qhia tsuag tsuag los los mas, maj hnov heev thiab lauj. Kom tsib caug poj ntseg zoo mloog, kuv yeej yuav qhia koj xwb na. Es qhia rau koj paub hais tias koj tus hluas nkauj yuav poj niam lawm. Npawg Tub Npis, kuv tus hluas nkauj yuav poj niam? Hluas nraug es muaj coob li coob nyob hauv ntiaj teb no xwb na, es kuv tus hluas nkauj ntawd tseem mus yuav poj niam thiab, koj mas nrag dhau lawm tsis tau ntseeg li os. Npawg Nuj Tsim, hais yuam kev hwb. Qhia rau koj paub tias koj tus hluas nkauj Maiv ntawd yuav txiv no. Tsis yog yuav poj niam, yuav txiv, yuav nws tus hluas nraug hu hais tias Pov Dub tus hmo ntawd wb pais thaiv nws tuaj kev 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 koj ntawd. Qhia rau koj paub tias nkawd sib yuav lawm, zaum no koj ces kawg mob siab li na. Li ntawd los npawg Tub Npis, ua tsaug uas koj tseem hu qhia rau kuv thiab. Nkawd sib yuav lawm ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus li os. No, no, siab me, npawg Nuj Tsim, nkawd twb sib yuav lawm na, es koj tsis ua hais tsis mob siab li los cas, tseem yuav nrog nkawd zoo siab chim siab lawm ntag ho. Kuv tus ntawm no na, twb tsis tau nrog koj tham na, kuv coj koj mus tham xwb lawv yuav twb mob kuv siab na. Es koj twb yuav lawv tus uas lawv nyiam nyiam thiab es koj tseem tsis mob siab li ntag los? Tsis mob siab mas yeej tsis tau li na, cia li mob siab xwb na. Ho yog npawg Tub Npis, mob siab los nws twb tsis rov qab los lawm ne, twb tsis tau dab tsi lawm, mob siab yuav zoo dab tsi na? Tsis mob kiag li os. No, siab me, npawg Nuj Tsim na, yeej tsis tau li na, koj yuav tsum tau mob siab ov hav raws li kab li kev cai Hmoob ib txwm muaj los na. Txhob hais ntau ntau, kav tsij ov hav, yuav npias los haus na, tsis yuav mas yeej tsis tau na. Koj tsis yuav npias los haus lawm hnub koj tuag mus saum Yawm Saub, Yawm Saub tsis pub koj mus thawj thiab lauj. Ho yog npawg Tub Npis, yuav npias los haus los npias iab ne, kuv haus tib leeg xwb tsis lom zem thiab. Yog tias li cas los yuav haus npias no los koj kuj sim tuaj wb mam li haus los mas. Yes, good, thwj tooj. Ua li koj mas hais li as. Kav tsij yuav npias los cia, kuv yuav kiag ib tug npuab cib tuaj wb noj nram koj tham pem na. Li ntawd xwb. Ho yog xav maim tshiab no na, yus yog tus tham na, yus twb tsis tau ov hav twb tsis tau nqhis npias na, yus tej phooj tej ywg tseem nqhis npias tshaj lawm thiab. Es hluas nkauj mus yuav txiv lawm ces kom yus yuav npias los haus ov hav, yuav nqaij los noj thiab. Es tau lub sij hawm yus raug tso li no es yus npaj tuaj noj nqaij, yus npaj haus npias xwb. Txheej tshiab no mas txawv dhau lawm lauj. Kuv yuav thov los a thib npais me ntsis rau kuv cov phooj ywg los tshiab li thiab cov phooj ywg qub, kom sawv daws nkag siab thiab to taub zaj ntawm no es saib thiaj yuav lom zem thiab nkag siab. Nyob li ntawm ntu ib los mus txog ntu xya ntawd ces yav tag los kuv kuj siv xov tooj ua ib yam nkaus thiab xwb yom. Tab sis nyob rau thaum ntawd ces yus kev kov xov tooj tseem tsis tau npliag pes tsawg ces thiaj tseem kov tsis tau cov Hmoob zoo nkauj npaum li cas xwb. Ces nyob li ntawm ntu yim no tuaj mus lawm no ces thiaj li muab pauv me ntsis cov Hmoob kom nws ib nyuag zoo nkauj zog, txhawm rau qhov kom ib nyuag zoo saib zog thiab ces kuv thiaj muab kho zog lawm. Ces txhais tau hais tias zaj nam thiab tus laj qhov ces tseem yog zaj qub na, es sawv daws ho nrog nkag siab thiab. Es nyob li ntawm kuv cov kab tua no lawm no ces kuv tseem siv xov tooj pheej pheej yig xwb ces nws ho cab tsis tau lub program es kom mus kev zoo zoo nkauj ntawd thiab na yom. Ces kuv thiaj li tsis tau xav tias yuav cov kom ib nyuag mus kev kom zoo nkauj rau peb sawv daws tau saib thiab qoj tes qoj teev nyuaj nyuaj tas zog li vim yog kuv txiav txuas duab xwb na yom. Thov nej sawv daws ho nrog txhawb nqa mus txuas ntxiv tom ntej no, es kuv mam li phab nyas hloov pauv zuj zus mus tom ntej no seb ho yuav tawm tau zoo los li cas na.